Assalamu alaikum masera. Suna ve молодежи гюа кайкам балер. Кайкам бонячи снюси насвай бамби употребляющие молодежи гар видео. Просто инзаридук молодежи войнат и вахша шунгайте шиоча от сергицы дистанционной проблемаш. Цундера суна следующее видео гайтля шуна просто наглядно пример гайта сей сверадек. Тахан вент ивен Муаммаду шун церкш магар шайг юахал нюш. Воспалона дёсну шлотан қозарек даунцага даяққиох. بخيرك دا يحتيو انت شوشن شايق يحخن لچيتي بايدن يوش ساتسيغيلو ريوش يحخن يو بس بوغك دوار بام بيسنيوسي نسوي تساديش دو شايق يوخوش رزيداتيش صندي ديخة در و نخچه مالا دوجيگا هرچتا سرا تساليو در بس لستو شون مگر هردو محمد سو دين دوي هونر يق دوقا نري على ليبش خيال شخي داري سو يق شقوش شده ده سين بچه شپاخ يقصد Ага. Шон мага хер дохшоне. Так что и бол абит визаш. А серия да это был.